Hello? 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 Sea? Sea? Oh. Oh. I Balmoral, ab ea? Oh dear. Bloody Scotland. Oh, Dia dhár réiteach. Céard tá ag tarlú, Charles? Éist, a bhean! Nach bhfeiceann tú go bhfuil mé ar an teileafón? 4 a chlog, ab ea? Right, seolfaidh tú carr. Ok, go raibh maith. Charles. Camilla, darling. Drochscéala. Mo mháthair. An bhanphrionsa. Tá sí básaithe. Ó, ná habair. Tá sí scópaithe, an bhfuil? Bhuel, níor cheap mé go brách go bhfeicfinn an lá, Charles. Ara bíodh manners agat. Cén sórt manners? Nach bhfuil fhios ag tír is talamh nach raibh time ar bith aici dhomsa? Ó thug an maicín bán cúl le mór-uaisle Shasana agus gur éalaigh sé le bean bhreá as Conamara. Nach mbeadh fhios ag Raiftearaí féin? Nach mbeadh fhios aige féin go raibh tóin amuigh? Breathnaigh cén aois a bhí sí anyways. 96 ab ea? Ar a laghad ní chaithfidh sí bheith ag scríobh litir agus seic aici féin faoi cheann 4 bliana. Stop a bhean. Cinnte, cinnte thaitin tú léi. I mean, just bhí sé cineál deacair aici a cuid mothúcháin a léiriú amantaí. Mamsy bocht. Ara cop on, Charles. Ní naíonán níos mó thú. Cén aois thú? 73 in ainm Dé. Breathnaigh. Bhfuil fhios agat céard a dhéanfas tú anois go beo? Cuirfidh tú scéala siar ag an raidió. Má dhéanann tú deifir, béarfaidh tú ar Mharion Ní Shúilleabháin roimh a sé a chlog. No, no, darling. Ní, ní ar RnaG a bheas an scéala seo, ach ar an bbc. An bbc? Ah, now, Charles, tá an ghráin thiar agat ar an mBBC. Agus bhí ag do mhama, Ruth, go ndéana Dia grásta uirthi. Ón uair a chuir siad an scian in Andrew bocht. Andrew, Andrew bocht? Andrew bocht! Nach é an liúdramán sin a chuir an scian ann féin agus a chuir an scian sa chuid eile den teaghlach? Muise, faraor nár choinnigh sé a chlabá dúnta. Á, m'anam, faraor nár choinnigh sé a flapa dúnta. Breathnaigh, tar ar mo fón sin go beo. Nach bhfuil sochraid le socrú againn, in ainm dílis Dé. Fan go bhfeicfidh muid anois. Best Value Undertakers. Ná bog, ní bhánóidh muid an tír, a Charles. Bíonn siad ag sciolladh síoraí orainn na taxpayers sin. Fan nóiméad anois. Seo é an fear, Josie Moore, an Cheathrú Rua, a reliable service that won't break the bank. No, no, darling, ní bheidh aon ní yellow pack faoi shochraid mo mháthar. Anyway, nár chuir Josie an eileatram síos sa bportach an lá cheana agus é ag reversáil amach as Reilig Chladhnach? Tú ag magadh fúm. M'anam nach bhfuil. Josie out of the question mar sin, ní bheidh sé sin againn. Fan nóiméad, tá an fear, tá mise ag ceapadh go bhfuil an fear ceart faighte anseo againn. Máirtín Tom Sheáinín, a grand send off for less than a grand. No way. No way. No way. Níl fhios cé mhéad iarratas a rinne an bloody fear sin chuig Buckingham Palace thar na mblianta. Bhí sé ag iarraidh mo mháthair a fháil ar chlár comhrá éigin ar TG4. I mean ón lá ar labhair sí cúpla focal Gaeilge i gCaisleán Bhaile Átha Cliath fadó. No, no, bhíodh sí céasta aige, é ag glaoch is ag glaoch is eh, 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 muise beidh sí alright, ah no nach mé féin a bheidh ag déanamh cainte fada anyways. No, no, ní raibh sí sásta é ligean ina haice nuair a bhí sí beo. Ní bheidh sé ag fáil aon ghlaoch anois ach an oiread. All right, child, Charles, in ainm Dé, ná caill an cipín. Tá bookman anseo ann. Páraic Jojo, Funeral Directors. Sula bhfaighidh tú bás, labhair le Jojo. Camilla darling, Camilla darling, ní féidir linn aon fly by nights ón Eoraip a thabhairt isteach don gig seo. Nár chinntigh Boris agus Brexit an méid sin? No, top hats and tails áitiúla a bheas ag fáil an glaoch, fiú má tá 3 phraghas orthu. Ara Lizzie bhocht. Lizzie bhocht. Ach bhfuil fhios agat céard é féin, Charles? Bhfuil fhios agat céard é féin? Is mise an bhantraí nua. Oh. Oh, agus is mise an rí. Is mise an rí. Is tusa an rí. Níor cheap mé go dtiocfadh an lá go deo. M'anam go raibh tú sách fada ag fanacht leis. Ach breathnaigh, Charles, má tá tú ag goil a bheith i do rí, meas tú nár cheart dhuit ainm eicínt eile a thóigeáil? Ainm eicínt eile? Sea. Cén fáth? I mean, céard tá mícheart le King Charles? Nach maith é? Oh. Agus breathnaigh, rud eile, níl na corgis sin anois ag goil a fanacht i mBuckingham Palace nuair a ghabhfas mise isteach san áit. No way, Charles! Níl tada le fáil ó bhailíonn tú amach an scullery go leaindeáil tú i gceann thoir in East Wing ach púir, gadhair agus ribeacha. No way, Charles! Níl mé ag goil ag cur suas leis. Tabhair mo fón sin go beo. Tá mé ag goil ag déanamh rud eicínt faoi anois láithreach. Cuirfidh mé fógra ag clár na bhfógraí ar RnaG agus done deal. Second hand corgis for sale. Only one previous. Careful owner. Decorum, darling. I mean, please, I mean, just, just, just beagán decorum. Bean iontach a bhí i mo mháthair. 15 Príomh-Aire na Breataine a bhí déileáil aici leo. Ochtar! Ochtar! Uachtarán ar Mheiriceá. Huh. Mhair sí trí Cogadh Domhanda agus gach cineál athrú ar a saol. I mean, I mean, really, I mean, bhfuil aon rud sa saol seo nach bhfaca sí? Eh, Maigh Eo. Ag gnóthachtáil All Ireland. Oh, well, fair enough. I mean, níl sí chomh sean sin. Breathnaigh Charles, caithfimid na decorators a fháil isteach go Buckingham Palace. Tá an áit fáilteach chomh shabby. Tá 's agat céard déarfadh siad sa mbaile anois faoin gcuma atá ar an áit. Tá sé chomh last century, déarfaidís. Cimil idir dhá sháile, darling, tá faitíos orm go bhfuil agus muid féin. Ná habair. Ah no, Charles, níl muide last century, bhfuil? Tá siad rá na déarfadh. Ah no. Ach Charles, bhfuil tú cinnte go b'ead é atá uait? Ah no, nach bhfuil mé ag fanacht mo shaol ar fad le bheith i mo rí. Bhuel, sin é go díreach atá i gceist a'm. Tá an chuid is mó de do shaol caite a'd ag fanacht. Breathnaigh, ní bheadh Problem ar bith a'msa leis, bean óg cosúil liom, bheinn go maith in ann aige ach, ach a leainín, tá tusa ag tarraingt ar na cheithre scór go luath. Meas tú an bhfuil tú i ndáiríre ag iarraidh an t-antró seo ar fad a tharraingt ort féin? Cén fáth nach bhfágann tú ag duine den ghlúin óg é? William nó, nó, nó Harry sin. William? Nó Harry? I mean, péire faoin leaid is sine, I mean, Tá sé chomh hait liom féin. Ach níl fhios agam cá bhfuair muid Harry, I mean, let's face it, I mean, níl sé, níl sé pioc cosúil lena athair. M'anam go mb'fhéidir go bhfuil, ach sin scéal eile. Ar aon chaoi, tá's againn nach bhfuil sé blas cosúil leat féin. Breathnaigh. Déanfaidh tú dhomsa é, I mean. Déanfaidh tú dhomsa. Fág i do dhiaidh. Nach bhfuil rudaí níos fearr le bheith ag déanamh a'dsa agus a'msa, ag an tráth seo dhár saol. But, I mean, céard a dhéanfadh muid? I mean, cá gcónódh muid? Well, I mean, I suppose, bhí mé mar the Prince of Wales, I mean, d'fhéadfadh muid cónaí i Cardiff nó Llanelli, b'fhéidir. Wales? Ah, tá tú ag magadh fúm anois. Nach bhfuil fhios a'dsa go maith go gcaitheann sé i bhfad níos mó báistí i Wales ná chaitheann sé thiar i gConamara agus níl mise ag goil i mo chónaí san áit a mbíonn siad ag goil thart agus Wellingtons orthu ó thús ceann ceann na bliana. No, má tá tú ag goil go Wales anois, a leana, tá tú ag goil ann leat féin. Well, cén áit? Conamara, ar ndú. Siar go Conamara, san áit a mbíonn an chraic is an spraoi. Are you serious? I mean, mise ag goil go Conamara leatsa? Good God. I mean, teastaíonn pálás ón rí. I mean, céard faoi Buckingham Palace? Teastaíonn pálás ón Tá rí. neart páláis againn i nGaillimh, bíodh fhios agat. Nach bhfuil an pálás sin thíos ar an dTug? Bhuel, actually, is pictiúrlann é sin, tá mé a cheapadh. Tá an Claddagh Palace, tá mé a cheapadh go bhfuil sé sin é féin tarraingthe anuas. Fan go bhfeice mé. Caesar's Palace, Bóthar na Trá. Ach níl fhios a'm an fear mór slot machine tú. Eh, no. Bhfuil fhios agat céard é féin, b'fhéidir nach bhfuil na páláis ann ach tá caisleáin againn. Oh, caisleáin, yes. Eh, Ashford? Abbey Glen. Oh, Abbey Glen, yes. Where the password is cheers! Oh, yes. Breathnaigh, gabhfaidh muid siar ar an gClochán. Déanfaidh. Gabhfaidh muid siar ar an gClochán. Nach bhfuil cuid den bhaile sin ar aon chaoi, go leor acu, agus is geall le Sasanaigh iad féin. You'll fit right in, darling. Oh, an imríonn siad polo? M'anam nach gcuirfeadh sé blas iontais orm. Oh, spéisiúil. Spéisiúil, Camilla de Ghála, darling. B'fhéidir go bhfuil an ceart agat. Tá an ceart a'm. B'fhéidir go bhfágfaidh mé an am i ndiaidh an uair seo. Más fearr. B'fhéidir go bhfágfaidh muid ag an gcéad ghlúin eile é. Iontach. In áit King Charles beidh King William. King William? King William. King William. King Billa? Tá 's a'm dream amháin a bheas happy anyways. Maggie.